بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. صدق الله العظيم. Sahabat pecinta Quran yang dimuliakan oleh Allah, ayat yang kita sama-sama dengar tadi adalah ayat yang pertama sampai ayat keempat daripada surat Al-Anbiya. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan manusia dengan peringatan yang sangat dalam. Dalam ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala mengingatkan tentang dekatnya kiamat kepada manusia. Kemudian dalam ayat yang kedua Allah Subhanahu wa taala mencela orang-orang yang mendengarkan Al-Qur'an, mengetahui dekatnya kiamat tetapi mereka masih lalai. Hati mereka tidak mengambil faedah, manfaat daripada mawa'iz, nasihat-nasihat yang ada dalam Al-Qur'an. Dalam ayat yang berikutnya Allah Subhanahu wa taala mencela orang-orang musyrikin Makkah. Pada waktu itu mereka berbisik di antara mereka. Mereka bermufakat agar mereka menyebarkan isu bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah seorang ahli sihir. Dan pada ayat yang keempat Allah Subhanahu wa taala menceritakan perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanggapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau mengetahui apa yang diucapkan oleh orang-orang musyrikin Makkah pada waktu tersebut. Dalam ayat yang pertama Allah Subhanahu berfirman, "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Kalau kita memperumpamakan bacaan Quran kita atau tadabbur kita seperti orang yang mengendarai satu kendaraan, maka ada beberapa tempat pemberhentian yang indah yang mubazir, sayang kalau terlewatkan. Begitu juga dengan ayat ini. Dalam ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Iqtaraba lin-nasi hisabuhum." Telah mendekat kepada manusia hisab mereka. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Akan tetapi mereka di dalam kelalaian mereka adalah orang-orang yang berpaling. Yang pertama, kata-kata iqtaraba. Dalam uslubul lughah, kata-kata iqtaraba itu diambil daripada kata qaruba yang artinya dekat. Tetapi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggunakan kata-kata iqtaraba, bukan menggunakan kata-kata qaruba. Perbedaannya adalah kata-kata iqtaraba maknanya lebih mendalam daripada kata-kata qaruba, karena sudah menjadi kaidah yang umum di dalam bahasa Arab. Ziyadatul bina'i tadullu ala ziyadatil ma'na. Bertambahnya susunan atau huruf dalam satu kalimat itu otomatis menambahkan makna yang terkandung di dalamnya. Iqtaraba ada 5 huruf, berbarengan dengan qaruba hanya 3 huruf. Maknanya adalah para ahli tafsir, di antaranya Al-Imam Ibn Ashur rahimahullah ta'ala dalam kitab At-Tahrir wa Tanwir. Beliau mengatakan bahwa iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Maknanya adalah bukan sekadar mendekat, tapi betul-betul mendekat. Hisab, hari kiamat yang akan menunggu kita itu begitu dekat.
Sehingga Allah menggunakan lafaz iqtaraba linnasi hisabuhum. Yang kedua, di sini Allah Subhanahu wa taala menisbatkan kedekatan itu kepada hisab. Jadi seakan-akan hisab itu yang mengajar manusia, bukan manusia yang mengajar yaumul hisab. Tetapi yaumul hisab lah yang mendekati manusia. Maknanya tidak ada tempat kita menyingkir daripada pertemuan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Seandainya lafaz yang digunakan iqtaraban nasu lihisabihim, manusia mendekat kepada hisab mereka, mungkin manusia itu ada hilah, ada usaha supaya hisab dia itu lebih lama lagi. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak mengatakan yang demikian. Allah berfirman, hisab yang mendekat kepada manusia. Iqtaraba linnasi hisabuhum. Maka subhanallah, para sahabat pecinta Quran dimuliakan oleh Allah. Aynama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah. Di mana saja kita tinggal, walaupun di dalam bangunan yang kokoh, kematian yang merupakan awal daripada hisab itu pasti akan mendekat kepada kita. Kemudian pemberhentian yang ketiga, Allah berfirman linnasi. Hisab, hari pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, itu memang Allah Subhanahu wa taala siapkan untuk manusia, linnasi. Di dalam lughah, dalam kaidah fil Arabiyah, seharusnya urutan yang betul itu fi'il, fa'il, kemudian harfu jar. Seharusnya kalau kita mengikut urutan yang biasa dalam lughah, ayat ini akan berbunyi iqtaraba hisabun nasi lahum. Iqtaraba hisabun nasi lahum. Telah mendekat hisab manusia untuk mereka. Tetapi di sini Allah mendahulukan harfu jar linnasi, kemudian baru hisabuhum. Mananya apa? Litakhsis atau liikhtisas. Memang betul-betul hisab itu hanya untuk manusia. Tidak Allah Subhanahu wa taala berikan kepada binatang, ternak misalnya, atau tumbuhan misalnya, malaikat misalnya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala berfirman linnasi. Jadi seakan-akan hari kiamat itu memang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk manusia. Tetapi sayangnya manusia pada hari ini lalai daripada perkara tersebut. Kemudian Allah berfirman hisabuhum. Allah menisbatkan hisab itu kepada manusia. Hisabuhum, bukan hisabnya binatang, bukan hisabnya malaikat. Tetapi murni hisab itu adalah untuk para manusia. Kemudian Allah berfirman wahum fi ghaflatin mu'ridun. Wahum fi ghaflatin mu'ridun. Al-Imam Ibn Ashur rahimahullah ta'ala di dalam kitab At-Tahrir wa Tanwir, sekali lagi beliau mengatakan kata-kata fi ghaflatin, di dalam kelalaian. Allah Subhanahu wa taala menggunakan harfu jar wa majrur. Fi ghaflatin, di dalam kelalaian. Fi itu para pecinta Quran Allah Subhanahu wa taala adalah kata-kata yang memberikan makna berada, tinggal di dalamnya. Fi ghaflatin, seakan-akan manusia itu terjatuh dalam satu lembah yang bernama ghaflah, yang bernama kelalaian, sehingga mereka tidak bisa keluar dari lembah tersebut. Berbeda apabila Allah Subhanahu berfirman ghafilun. Kalau ghafilun artinya orang-orang yang lalai. Tetapi kalau fi ghaflatin, orang-orang yang tinggal dalam kelalaian mereka. Subhanallah. Kemudian yang terakhir Allah berfirman mu'ridun, orang-orang yang berpaling, menggunakan sigha isim fa'il. Mu'ridun adalah isim fa'il daripada a'rada yu'ridu mu'rid. Kalau a'rada artinya dia mungkin berpaling sekali sekala. Sekarang berpaling, mungkin besok dia akan ingat lagi. Tetapi kalau dia dalam bentuk jumlah ismiyah, yaitu isim fa'il, itu maknanya satu perkara yang tetap, sifat yang tetap. Maka Allah Subhanahu wa taala melarang
sifat-sifat tersebut. Kemudian dalam ayat yang kedua Allah berfirman, "Ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu hum yal'abun." Tidaklah mendatangi mereka min zikrin, dari peringatan. Zikr di sini adalah, sebagian tafsir mengatakan adalah Al-Quran. Setiap kali orang itu mendengarkan Al-Quran, min rabbihim, padahal Al-Quran itu dari Tuhan mereka, muhdatsin, dan itu baru, peringatan itu baru datang kepada mereka, illa istama'uhu wa hum yal'abun, kecuali mereka ketika mendengarnya dan mereka tahu makna-maknanya, tetapi mereka masih bermain-main. Ayat ini Allah Subhanahu wa taala tujukan kepada manusia yang ketika mereka mendengarkan firman Allah Subhanahu wa taala dibacakan kepada mereka, tetapi mereka tidak mengambil pelajaran. Bahkan Allah berfirman, lahiyatan qulubuhum, lahiyatan qulubuhum, hati mereka juga dalam keadaan lalai. Para sahabat pecinta Quran yang Allah Subhanahu wa taala, hati itu adalah satu-satunya alat atau wasilah seorang hamba untuk memahami daripada firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba akan memahami kehendak Allah dengan hatinya. Tetapi apa yang diharapkan apabila hati seseorang itu lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, fala yumkinu lahu an yastafid min mawa'izil Quran, min hikamil Quran. Tidak mungkin dia itu bisa mengambil manfaat, hikmah, mau'izah daripada firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati kita semua, menghilangkan kelalaian dalam hati kita. Allah Subhanahu wa taala mengangkat kita daripada lembah kegelapan, lembah kelalaian menuju tanah lapangnya cahayanya Al-Quran yang merupakan kalamullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.